Bulise bangcwele kumakhaya ngamakhaya lapho nimamele khona. Kubekekile ke kum namhlanje ukuthi mandityhile le vesi. Andiyazi uba ndihlanganiswe yintoni nale vesi, kodwa kubekekile ukuthi andiyityhile. Iphana ke le vesi kuEzekile chapter 21. Ifundeka kanje isihloko sayo: iBhabheli likrele lokugweba likaThixo. Verse 1. Ndeva ilizwi likaNdikhoyo lisithi, Mtundini, bhekisa eJerusalem, usikhalimele isibingelelo kwanelizwe lakwaSirayeli. Yithi kulo utsho uNdikhoyo ukuthi, ndichasene nawe, ndiyakulithi rhuthu ikrele lam esingcwabeni salo. Lidle kolilungisa nakokhohlakeleyo ngokufanayo, njengoko ndiza kubulala olulingwisa nokhohlakeleyo. Ikrele lam liza kugwaza bonke abantu ukusuka emzantsi kuya emantla. Baya kuqonda ngoko ke bonke abantu kuba mna Ndikhoyo ndilikhuphile ikrele lam esingcwatyeni salo, kwaye alisokube liphinde libuyele. Verse 6. Ngako oko Mtundini, yenze phambi kwabo incwina yentliziyo eyaphukileyo nokudandatheka okukhulu. Verse 7. Bakuthi bakubuza, yincwina yani nale uyenzayo? Wophendula ngelithi, ndenziswa ludaba oluzayo. Luya kuzenza intliziyo zibe nedyudyu, aphele amandla ezandleni. Iya kudakumba imiphefumlo, agevezele amadolo. Luyeza, luyeza, itsho iNkosi uNdikhoyo. Verse 8. Ndive ilizwi likaNdikhoyo lisithi, Mtundini, shumayela uthi utsho uNdikhoyo ukuthi, ikrele, ikrele, intshengeca ebengezelayo, eseyilungele ukugwaza, ibengezela okombane ulenyeza. Khawutsho nyana, ngaba singavuya na umsimelelo ugeca yonke imithi? Ikrele selilungele ukusulwa ligude, lize kuthiwa hlasi ngesandla. Ewe, liloliwe, labengezela, lilungele isandla somgwazi. Lilo ilizwi likaThixo ekubeke ndilifunde namhlanje. Ndiqale kuverse 1 ndayophela kuverse 11, kodwa liyaqhuba lona, libheka phambili. Umntu ekubekekeleyo ukuthi akalifunde angalifunda liyaphela phaa eli lizwi kuverse 38. Bangcwele, ngiqale ngithandaze kuqala. Bawo Nkosi, sikelela ukufunda kwezwi lakho, ngoba lona linamandla, liyaphila, linguwe, lingcwele, lihlaba lehlule. Lona lephula imithi emikhulu yemisedari. Izwi lakho lona libukhali kunenkemba zonke ezimiliselwe enhlangothini. Leli lizwi ngithe xa ndilifundayo, bantu benkosi, buhlungu kakhulu, ngoba kunesimo esihlangene naso ngoku esifana nesi sale COVID-19. Ndithe ke maxa ndifunda eli lizwi lithetha ngekrele likaNdikhoyo ukuthi uza kulikhupha esingcwatyeni salo. Liloliwe, sele lilungisiwe, lilungiselwe ukugwaza. Ithi ke incwadi yeBhayibhile xa ndiyifunda, eli krele lizawugwaza umntu olilungisa, ligwaze kunye nongelolungisa, njengenxa yezono ezenziwa ngabantu phambi kaThixo. Amen. uThixo abantu bakhe, ndiyacinga xa lejonga emhlabeni, uthi masele sijonga ebona abantu bakhe, abona abantu bentyumpantyumpeke ezonweni. Ndake ndayifunda ke incwadi yeBhayibhile ngenye imini, ndadibana nevesi ethi, ndizele abantwana bajike bakrexa kum. Bangcwele, uThixo kubuhlungu kuye, akumandanga. Kodwa ke uThixo wake ngenye imini umsindo wakhe wafuna ukuveza kumaSirayeli,
ithi incwadi yeBhayibhile ama-Israyeli ayengafuni ukummamela uThixo aze azenzela ithole legolide. Incwadi yeBhayibhile ithi uThixo wathi ebenenomsindo ama-Israyeli kudala ewanyamezele wawathumela ngenyoka ezinobuhlungu, kodwa because of ukuzithoba kwawo noMoses, azithoba kuMoses noMoses wabacelela uxolo kuThixo. Incwadi yami yeBhayibhile ithi uThixo waxola, kodwa wathi kuMoses makenze inyoka enobuhlungu, wathi makenze inyoka yobhedu azothi ayixhome, wonke ojonge kuyo uza kuphila, kodwa ojonge ezantsi watyiwa zinyoka ezinobuhlungu wafa. Bangcwele, kuthi mandithi namhlanje nakule meko sijongene nayo asijonge phezulu, ngoba uThixo namhlanje ikrele lakhe ulikhuphile esingcwatyeni salo. Ithi incwadi yeBhayibhile kuza imini lapho ikrele lakhe uThixo azolikhupha lifike ligwaze umntu usukela entshona uyotsho empuma. Ithi izawugwaza izizwe zonke. Ithi incwadi yeBhayibhile eli krele masele likhuphile uThixo esingcwabeni salo lizawugwaza umntu noba ulungile ligwaze nomntu ongalunganga. Ithi abantu bazaqale batsho isijwili bonke, kuqale kube muncu kube kraka njengenxa yoba kuvakale ukuthi uThixo ulikhuphile ikrele. Ithi bonke abantu bazatsho bayiqonde ukuthi ikrele uThixo ulikhuphile esingcwatyeni salo. Ndithi ke abangcwele, namhlanje ndiyayiqonda ukuthi ikrele likaThixo seliyavakala. Izizwe zonke ziyakhala, zikhala ngesifo esikhona. Ingqumbo kaThixo akukho namnye onoma phambi kwayo, akukho namnye, no presidents ezinoma phambi kwengqumbo kaThixo, akukho even noogqirha abanoma phambi kwengqumbo kaThixo. uThixo masele likhuphile ikrele esingcwatyeni salo ulikhuphile, lizele ukuzodla, lizele ukuzotshabalalisa. Kodwa inye into efanele siyenze njengoko uMoses wenze njalo, ukuthi sizithobe phambi koThixo, isizwe sonke sicela uxolo kuThixo, sithi bawo ndonile. Athi uDavide, ndiyasuka ndiye kubawo ndifike ndithi bawo ndonile. Lixesha lapho abantu ngoku funeka bazithobe kuThixo, ngoba ikrele liphumile esingcwatyeni salo. Ithi le ncwadi yeBhayibhile sele lilungile eli krele. Ithi liyaphorishwa, liyashayina, liyabengezela. Ithi liyayilenyeza, lilungiselelwe ukudla ongendawo nolungileyo. Ndithi ke abangcwele mandilisherishe elizwi namhlanje ukuthi ikrele likhutshiwe, isizwe sonke asincine kuThixo sithobe.